In times of crisis, It's been a nightmare. what you need is accurate, COVID-19. up-to-date, and in-depth information. This virus will be with us for a long time. And in this most challenging time, when the whole world is being ravaged by the most frightening pandemic, there is no easier way to stay informed than to stay home. Hello everyone. Welcome to Thai PBS World Tonight. And stay with us. Thai PBS World. We bring Thailand to the world. Swadika, very good evening and welcome to our 7 o'clock news. Thai PBS World Tonight. You are now with me, Natha Gomonwadin, live from Thai PBS studio. And Kuntep Chayong is now joining me online from home. Swadika, Kuntep Chay. Swadikap and good evening everybody. So for 3 straight weeks now, Thailand has been able to keep the number of new infections to the lower side of the single digit. Today, only 2 new cases. And of course, Gunatat, the focus is now on the reopening of schools. So the big question is whether or not the government will be able to keep the commitment to have schools reopen starting on July the 1st. And of course, as we know, there has been a lot of pressure from parents, from politicians, for schools to reopen even sooner. But maybe doctors may not have the same idea about this. That's right, especially during the trial period of long distance learning on TV. Right now, we have such new set of problems regarding technical connection and how young children do not know how to quite facilitate themselves in learning online. So that will be the issue that the government will have to focus on. But today, Kuntep Chai, the new cases of infection are 2, and it means no new death. So total death up until now, up until today, it's still at 56. That's the updated figure about COVID-19 in Thailand for today, Kuntep Chai. That's right. I mean, interesting because the 2 new cases are a 36-year-old daughter of a previously infected man in the southern border province of Narathiwat and her 42-year-old husband. The couple, tended to the man who was suffering from lung infection, and they went for a test and then produced negative result. But the second test 6 days later, however, turned out to be positive. So this is quite another warning that people could appear to be symptomatic, but deep down inside they could be infected. That's why today, CCSA spokesperson Dr. Tovisin Witsanuyotin has said during the press briefing that CCSA has made it easier for people with mild or minor symptoms to have testing, to get free tests at state and private hospital. So that's another measure to try to detect infection or the possibility of having new infection as much as they can by focusing on minor symptoms as well. You know, Gonata, as the economy is reopening again, the government is pinning its hope on the so-called Chai-Chana tracing application on mobile phones as a means to track people in the event that there are people to become infected and could be spreading the disease to others. So the Chai-Chana tracing app has become a big topic of debate now because there have been concerns about privacy. But today, Dr. Tavisin, the spokesman, once again tried to give reassurance that the information stored in the app would be used only for medical purpose. He disclosed that as many as 3.6 million shoppers and over 60,000 business venues have so far registered and downloaded the app on their smartphones. So this is quite a big number of shoppers, of people who have downloaded the app so that they could be traced in the event that the doctor want to call for their attention.
But there must be some suspicion regarding the use of the individual details and all the data, Kun Thepchai. And today, Dr. Thuvisin has insisted that it's for the use of public health in checking the information right now, and security or personal security of each individual will be protected. Especially the data will be kept in the system for 60 days, and after that it will be deleted. But it has been speculation regarding big data and cloud of the data. But CCSA has insisted that they will protect individual privacy. Yeah, and of course, as we mentioned earlier, the biggest issue in the mind of most parents this day is whether the schools will reopen for their kids on July the 1st, as the government has promised, or not, because judging from the experience with on the serious online learning teaching, which started yesterday, I mean, certainly the pressure is on the government to reopen classes as soon as possible, because it looks like the country in general is not really prepared already for online teaching, online learning, judging from complaints from all these technical hiccups that have happened so far. So certainly, I mean, the authorities are thinking very hard about this. But of course, there has been warning or precaution from the medical side about opening the school this early, because there are concerns that once schools reopen, then it will be very difficult to contain the virus, with children running around on campuses and with no protection, preventive measures guarantee. Yeah, it's to the mention of COVID-19 and education, especially for the children. But today during CCSA press briefing by Dr. Thuvisin, he also picked up an example from school in France, Kun Thepchai, in which the school has been open for 40,000 schools in France, all over France. But after a week or so, it has been detected 70 students have been infected with COVID-19. And that's why the French educational minister has issued a warning about a second wave of infection in educational institutes. So that's quite a dilemma, because on the one hand, Ministry of Education would like to have children to attend school and carry on with education, especially online, and to have the school reopen and have students mingle, have activities again. That's increased the risk of having infected one another, Kun Thepchai. Yeah, that's why today we have a note of caution from Dr. Yong Puvarawan, a well-known virologist who works in the pediatrics department at the Faculty of Medicine of Chulalongkorn University. He cautioned that the timing for the reopening of schools should not be a political decision. It should be based more on scientific reasoning. That is a caution from him, that any decision to reopen schools should not be a political one, but should be supported by scientific findings and evaluation. So, because Dr. Yong certainly has a lot of concerns about schools reopening so soon, while the country has yet to really contain the spread of the virus. That's right. Scientific data in which he mentioned means safety of the children and timing of the reopening school, and social distancing has to be maintained as well. That means all the facility, all the arrangement in the school should be rearranged to fit in COVID-19 restrictive measures, in which this must be very challenging for schools all over the country, Kun Thepchai, especially in terms of having rearranged all the facilities. That's why online education has been another option coming up, but it's very controversial as far as we can see response from social media, how they have the first day yesterday on having DLTV yesterday. Yeah. It's understandable why many parents are very anxious to have their kids back to school, because having to work from home and having to take care of the kids at home
certainly have make the many parents handful. So they would very much want to see life return to normal. But of course, I mean, the doctor's note of caution today should also be taken into consideration in deciding whether or not we will go ahead with the July 1st, I mean, reopening of the schools. And today, the solution for Thai Airways seems much clearer, and Prime Minister has mentioned that it is his own decision that Thai Airways has to go through rehabilitation under the law of bankruptcy, Kun Thepchai. So it's been through long period of consideration. So finally, Prime Minister has told us after cabinet meeting today that the decision has been made that Thai Airways has to go through court-sanctioned rehabilitation scheme. Yeah, so that means that there will not be a bailout for the national flag carrier, because we remember that a few weeks ago there was a proposal for the government to bail out the airline by having the finance ministry guarantee loans totaling 50 billion baht for the airline. But now with the decision by the cabinet today, that option is now thrown out the window. And the other option is to let the airline go bankrupt or to go out of business. So that option is also now buried. So the only course to go forward for the airline is to go through a rehabilitation via court decision. Yes. So these are the key points. Yeah, the key points of what will happen from this point on. So with the cabinet's decision today, Thai Airways International will file for bankruptcy protection with the Central Bankruptcy Court. That means that the airline will be in a position to come up with a rehabilitation plan for the court to consider, and the court will choose a group of people to carry out the plan. And that also means that all the creditors will not be in a position to run around to demand the repay of the debts carried by the airline. Yeah, so that's the draft of the plan of the steps that will be taken by Thai Airways to go through all the court procedure of rehabilitation plan. And the word by Prime Minister today is very interesting, Kun Thepchai, because he said that Thai Airways was regarded as the cultural ambassador that helped promote Thailand throughout the last 60 years, from one generation to another, be they cabin crew, mechanics, ground staff, or other. And he hopes that the rehabilitation program will restore Thai to its former glory. And he also said it's very difficult decision, but it's a decision that will protect the country's and people's interest. Yeah, he made it very clear today that he intended to save the airline through rehabilitation, but not through bailout. And he states that the money that would have been thrown as a lifeline for the airline should be used to help people who are suffering from the pandemic. I mean, like farmers, proprietors of businesses, SMEs, daily wage workers, and self-employed professionals, self-employed workers. So he's made it quite clear that he understands the sentiments of the public. As we all know, that when the idea of bailing out the airline was floated a few weeks ago, there was very strong public backlash to that, because people would want to see the money better used, especially in this time of crisis, to help people in dire needs, not to help the salvage an airline which is in very financial troubles. We haven't known the exact detail yet, but right now Thai Airways is state enterprise and 51% is held by Finance Ministry. So it means that the major shares of Thai will have to be diluted to other institutions, in which we will have to monitor or follow up what will be coming up with the all restructure plan of the Thai Airways. But the Prime Minister declined to discuss the particular aspect of the bailout plan, of the rehabilitation plan.
when he was asked whether or not the government would want to see the finance ministry stake in the national airline diluted as part of the restructuring. Because we all know that there have been calls for the government to end the airline's status as a state enterprise, which is largely blamed as a source of its chronic inefficiency. But Kunatha is quite interesting because in his Facebook today, there was an English translation of part of the remarks made by the Prime Minister on the future of Thai Airways International. So this is the quote from it. The Prime Minister said that I would like us to go back and think about why we have Thai Airways. Thai Airways exists to build our country's reputation and support the prosperity of Thais. And it needs to be strong enough to stand on its own feet and compete globally. That is the basis on which I made today's decision. So basically, the Prime Minister is still attaching great importance to the existence of this airline. But of course, he stopped short of saying whether or not he would want to see an end to the airline status as a state enterprise. That's right. Especially he expressed that Thai Airways is like cultural ambassador of Thailand to other people across the globe in more than 60 years. That's why it's crucial as we consider Thai Airways as national carrier of Thailand. And talking about airlines and airports, Kun Thepchai, you must have heard of the film Terminal. And today we have real life of the guy who are stranded at the terminal in Thailand at Suvarnabhumi Airport. Yeah, this is a real life version of Terminal, the movie, but this time it revolves around 3 Nigerians who have been stranded at the Suvarnabhumi Airport for almost 2 months. It's quite interesting that they have been spending their life sleeping there, eating there, spending their time there for 2 months, and not knowing when they will be able to leave the airport or the country. 2 of them arrived at the airport on March the 21st on a flight, on Emirates flight, and on their way to Laos, to Vientiane. And the third arrived 3 days later to connect with the Bangkok Airways flight to Myanmar. This is the information from the authorities at the airport. But however, both Myanmar and Laos governments at the time closed the countries to all inbound flights, preventing the 3 from reaching their intended destinations. Gunata. Yes, it means that the 3 of them cannot return to Nigeria because both Emirates and Etihad Airways have suspended operations because of COVID-19 pandemic. And they cannot enter Thailand either because they do not have visas, and they have been stuck at the departure lounge ever since for about 2 months. It's quite a long time, Kun Thepchai. Yeah, that's right. And the authorities there have been coordinating with the Nigerian embassy in Bangkok and the 2 airways to try to help the 3 stranded passengers by trying to arrange to fly them home via the United Arab Emirates. Unfortunately, again, the UAE will not allow transit passengers to enter until June the 4th. Yeah, it's quite a long because time. the country is still on lockdown, so that means they need to spend another week or 2, at the airport. Most Yes. likely that. Yeah, but Thai security officials have been providing food, drinking water, and try to take care of them physically. And they have been tested of COVID-19, and they have been tested. The outcome is negative. So at least the Thai security officials are trying to take care of them, of their well-being, while they are staying at the airport. So we wish them all the best and be able to find their way home soon. Yes, yes. And regarding DLTV, I have to say sorry because Kun Sirima wrote her comment that DLTV is on air, not online. Thank you very much for your comment. So it's been the program long distance learning on TV in which Thai students have been using. Yesterday was the first day and today is second day. Yeah. And regarding, sorry Kun Thepchai. Yeah, go ahead, please. Yeah.
Regarding the funding of the World Health Organization, it's been very controversial, especially the words by US President. He threatened to cut off all the support to WHO in April, and today he has put more pressure. And right now, Khun Nat Bunnak had this story for us. Hello, Khun Nat. Hello. So what's the last stretch from President Trump threatening on WHO? We can say that the drama between President Trump and the WHO is not over because the president actually threatened to stop all the funding to this organization if the WHO does not commit to major substantive improvements in the next 30 days. So that is the last stretch here for the WHO here. So previously, President Trump has already suspended the funding in April, but this time he has threatened to stop all the fundings permanently to the WHO. President Trump has actually sent a letter to the WHO Director General, which says, "It is clear the repeated missteps by you and your organization in responding to the pandemic have been extremely costly for the world. The only way forward for the World Health Organization is if it can actually demonstrate independence from China. My administration has already started discussions with you on how to reform the organization, but action is needed quickly. We do not have time to waste." So we can see here, based on the letter sent to the WHO, the president continues to blame the WHO for being too China-centric based on their response to COVID-19, which is not any different from his remarks a month ago. But why WHO has been target of his criticism on COVID-19? He blamed everything on WHO. We can say that President Trump has blamed everyone who is more on the Chinese side because President Trump has always blamed China because of the widespread, and WHO has been working closely with China when the outbreak started. So the WHO probably became the target during this time. So there are many claims in the letter which backed up President Trump's claim that WHO is China's puppet. So based on the letter which he posted on his Twitter, there are many claims. For example, the WHO has always ignored credible reports of the virus spreading in Wuhan, which has been dated back since the outbreak started back in December last year. And he also said in the letter that the WHO failed to independently investigate reports that conflicted directly with the Chinese government. The WHO made a number of inaccurate and misleading claims about COVID-19 and saying things like he overpraised China for its transparency. And another one is that the WHO overpraised China for their strict domestic travel restrictions, but went against Trump's idea to close the US borders. So these are the claims listed in that letter to the WHO. Khun Thepchai, so it's another highlight of the extreme difference between the US and China that we see a lot from President Trump, and this time it's via WHO. Yeah. And certainly the suspension of the funding for WHO and the threat to totally stop all the funding will have become as a big blow to the World Health Organization as it trying to mobilize all available resources to fight the pandemic. And of course, if you listen to critics of the US president, it's quite clear that everything he's doing right now, including his finger pointing at WHO and China, is only part of his talking points. I mean, to further his political goals in regards to the election in November this year. So his eyes on that very important political event for him. So, and
certainly, and with the numbers of deaths, number of infections due to coronavirus in the U.S., the situation certainly reflects very badly on him. So the only thing that he thinks he can do now is to try to deflect all the blame from himself, and put the blame on others, China, and who obviously are the most obvious targets for him. And for President Trump here, excuse me, go ahead. Yeah, what's the reaction from WHO over President Trump threatening to cut off the fund? For the most recent case here, there's no response from the WHO yet. But President Trump has always been critical against the WHO for being too reliant on China. Previously, the WHO used to respond to President Trump, saying that he should stop politicizing COVID-19 because politicizing the virus will definitely increase the number of deaths. So we will have to wait and see the recent response by the Director General, how he would respond to President Trump and the U.S. in the way that he would stop funding the WHO for good. Yeah. And remember that the U.S. has also been putting pressure on China for an investigation into charges that the virus originated in the lab in Wuhan, right? And President Xi Jinping of China, through his video call to the Geneva meeting of the WHO, agreed that that this kind of investigation should be conducted, but not now. It should wait until this pandemic is over, or that when the world can really work together to put this behind it, and then any investigation into these charges can be launched. Yeah, definitely. But in other news, President Trump took an unproven drug to ward off COVID-19. And the drug is called hydroxychloroquine, which is commonly used to treat malaria. And he actually claimed that many of the doctors and frontline workers are actually taking this drug as well. At the moment, there's no evidence that this drug can really fight the coronavirus. And doctors have already warned that this drug may cause side effects like heart problems as well. So that's the latest development. It's quite controversial if President Trump is really using that drug to try to fight COVID-19. Okay, thank you very much, Kun Nat, for this story for us today. Thank you. Thank you. And another tough battle in the US, Kun Thepchai, is about testing as much as possible, especially among local population in New York, which has been epicenter in the US. But right now in New York, they have more available of testing all over the society. So let's take a look at this report. New Yorkers are seen lining up outside urgent care clinics in Manhattan as COVID-19 testing is made more widely available. Well, I was exposed. I work at a fever and cough clinic at Columbia University, and I was previously on quarantine for 3 weeks because I had symptoms, and I want to get a confirmation that I did indeed have the COVID-19. So right now you're... Well, obviously this is going to be a very long process in terms of recovery, financially, and of course from health-wise, and you want to know that you have resistance for this in the future if a deadlier version of the disease comes along. That's why it's important to me to have, to know if I have the antibodies or not. Yeah. I think it's wonderful that we've now opened up, and I think it's going to give us a lot of information to take the steps we need to move forward into reopening. I didn't necessarily need to have the nasal swab to see if I was sick because I have no symptoms. However, people sometimes have no symptoms and they still have the COVID virus. But I had some symptoms that I thought may have been
indicative that I had a low-grade infection early on, and at that point I wasn't able to get any testing done. So I wanted to check and see if I have an antibody. They also said that in the immediate term we still have got to act as if we are susceptible and capable for spreading the virus. But people kind of know more about the value of having the antibodies. A wonderful step, according to one person who got tested, both for the disease and for antibody, saying the move will provide a lot of information to take the steps we need to move forward into reopening. And meanwhile, in Japan, Kun Thepchai, after the government has lifted state of emergency in many prefectures, they have this online drinking party at least to relieve some stress. Let's take a look. An online drinking party service has become popular after the Japanese government urged people to stay at home during the coronavirus pandemic. Launched during an increasing scare over the COVID-19, the service Technom, meaning drink at home, allow users to easily create a video chat room and conduct virtual drinking parties even as bars and pubs remain shut. The service attracted 2.4 million users in its first 2 months. Drinking parties known as nomikai are seen by many Japanese as essential to building strong relations and bonds among friends and co-workers. A 35-year-old school teacher who wished to be known as Ansu has taken advantage of this new service. On a call with 9 friends who share an interest in cross-dressing, Ansu put on full makeup and a skirt just like before when he went out to a party. My meeting party was initially planned at a karaoke parlor, but all of them closed now, so I had to cancel. I was looking for another way to interact with people, and I found Technom. I thought it would allow us to communicate, so that's why I decided to use it and organize this event. Technom is operated by a startup called 1010 Inc., with just 5 part-time staff. The CEO, Takashi Kiyose, created this service in response to the pandemic and increasing social pressure to avoid mass gatherings in late March. He said he wanted to provide an easy-to-use system which doesn't require downloads and account setups. He really didn't expect this impact and was extremely happy. Technom users can create a URL link and share with their friends to join virtual gatherings of up to 12 people. So that's quite creative way for people to feel more relaxed during the COVID-19, Kun Thepchai, because they cannot go out and enjoy nightlife, which must be quite usual for Japan. Yeah. I think too, in a much smaller scale, a lot of people in Thailand must have also been doing that. Yes, but in Thailand, people still have to wait if they are looking for nightlife, nightclub, pubs and bars, because today Dr. Thavisin has already told us that it will be relaxed, but they will have to change their facilities. And right now, after easing restriction in the second phase, what's going on and what's the medical doctor view the situation? Right now, we have Dr. Tanarak Plipat, Deputy Director General of Department of Disease Control, joining us. สวัสดีค่ะคุณหมอ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ So how are you? Do you feel that the burden or responsibility is a bit lighter during this second phase?
Um, I do hope the difference will happen, but I also see that at the moment everybody is kind of feeling relaxed and ready to go out and kind of putting themselves at some kind of risk. But I think at this time, although people relax, but I believe that the level of risk is not that high at the moment. But I still hope that there will be something to remind them that this is not the time to relax everything yet. I see. Dr. Tanarak, for 3 consecutive weeks now, we have been having the new infection cases on the lower end of the 1-digit figures, right? Of course, we should be happy that the trend. But what does the trend tell us? If the figures, I mean, continue to be like this, 2-3 cases a day, I mean, what does this trend tell us? The trend is one thing, and we can say that recently, although we have a few cases report every day, but the number is quite very low, and is maybe stabilized at this point for a few moments to come. I mean, a few days to come. But there's one truth that is, if you remember a few days back when Dr. Thuy also mentioned about 3 scenarios of what will happen in the futures. I'm not going to talk about those 3 scenarios, but I would like to remind you that when he said about the situation in the past, there are 2 lines. One line is the number of true cases that we expected in the countries, and the second line is the number of cases we got the report. And those line is very much different. What does it tell us? It tells us that at any point in time, there will always be someone who was infected with COVID-19, but will not go to the hospital and will not be diagnosed and will be. So at any point in time, we will always be underreported of the true number of COVID case, always. At these times, although we have very small numbers, 2 cases, 1 cases, some days we have no cases. But in reality, there may be somebody who is currently infected with COVID-19, but because he did not know that he was infected, because probably he doesn't have much of the symptoms, so he stay back, he stay at home, and he's still going out to work every day. This kind of cases that will make the situation continues. We still have. That is why we still have a reported case here and there every now and then. The situation like this happen all over the place. We can hear it from China that in certain areas where there were no cases for quite some time, and all of a sudden there were a few cases reported. Those are the same reason, because the symptoms is very mild and someone do not really know that he is infected, so he did not show up at the hospital and did not diagnose. So we undercount the number of cases at any time. So that means that we should not be surprised if, say, tomorrow there will be, say, 10 cases of new infection. Is that what you're suggesting? If 10 cases, that even me, I'm going to be surprised. But if there were, if there would be a few cases, 2-3 cases, that will not be surprising. Okay. So what do you reckon the strategy to be coping with this mild or asymptomatic group of people? What would be the strategy to cope with it? There's only a few strategies that we can do. The most important things is what we call trying to detect the case as soon as possible and using 2 strategies. One is doing active case finding, and the second one is doing what we call surveillance. Active case finding is
we are going out in the village, in the public places, using the epidemiological data, use the past data to identify the areas, the village or the factories or the place where we would expect that there may be some cases left over. For example, in Yala or in Phuket, where they identified some village that they saw a cluster of cases, so they went out and doing the survey of the whole village. This should be guided by our data. We should not go out and doing active case finding by just random, because we are not going to identify many cases anyways, because at the moment we have very low prevalence or very low number of cases in the countries. That is the active case finding. We use our old data to identify where should we go out and do a lot of testing. The second strategy is what we call surveillance. Surveillance is for the patient who walk into the hospital but probably do not identify themselves as having COVID. For example, if our healthcare workers show up with any symptoms of acute respiratory illness, we are going to test everybody, every healthcare workers, no matter how mild the disease he or she has. The second group is probably any patient who show up with ILI or influenza-like illness. Influenza-like illness is basically the same thing as COVID-like illness. Have fevers, cough, sore throat, or rhinorrhea, or difficult breathing. Anybody who show up with this, we should randomly test them for COVID-19. At the moment, I don't think we can test everybody yet with the capacity of laboratories that we have at the moment. Those are the reason why we should randomly select the ILI patients for testing for COVID-19. But if we have more capacity for testing, we can expand the testing to more people. The other population that we should do the testing was patient with pneumonias. All patients with pneumonia should be tested for COVID-19. The list can go on and on. Another population that we are planning to do surveillance for COVID-19 is a cluster of influenza-like illness or COVID-like illness that occur in any settings, in the closed settings. For example, in one village, in one school, one university, or in one department store. If we found the cluster of common cold, we can go out and investigate and do testing on the staff who work there. Those are the two strategies, different strategies, but we can use those strategies to identify COVID-19. If I may, I would like to also tell you that there are also different surveillance schemes that we are implementing. For example, we are counting the percentage of COVID-like illness that present at the hospital at any days. For example, if one single hospital today has 200 outpatients, how many of them has acute respiratory illness? We are going to collect those data and analyze, because if there is a COVID outbreak, this can be shown very early with COVID-like illness. The second is we are going to count number of pneumonia cases that is increased or over time comparing to last year or the years before that. The other things that we are also implementing is that we comparing the number of deaths this year with last year and the years before. The reason we also count number of deaths is because recently we have seen the report of COVID presenting with different kind of symptoms. For example, people come with deep vein thrombosis, or having a stroke, or having different presentation, not just only pneumonias. So
that is why we are planning to count on the number of total deaths that we have reported currently as well. So there are several ways that we can try to identify the areas or try to identify who we should be tested for COVID-19. Dr. Tanarak, the Education Ministry hopes to have schools reopen on the 1st of July. And of course, there has been pressure from parents and some other groups in the society for the schools to reopen even sooner. And today there is a note of caution from Dr. Yong Puvarawan, the well-known virologist who warned that the timing of the reopening of schools should not be made as a political decision, but should be made on scientific reasoning or scientific data. So what is your view on this? I can understand the situations because when the school is closed, there is a lot of pressure on their parents or their caregivers, and most of Thai now is both parents is working full times. So if the kid is still at home, there will be problem to their parents. But the truth is that there will be a risk at some level to put our children back at school in the same ways that we used to do, because our school, most of our school, not every school, but most of our school are very crowded. In some classroom, there are more than 40, maybe 50 students in one single rooms, and they sit very close to each other. Those are the perfect situations for COVID spreading. So what we should do is that we should try to understand this issue. And the other thing is that the symptoms in most of the children is very mild. Because of that, any kind of screening, temperature screening, or even cough observation for cough will not help the school that much, because only less than half of those children who get infected with COVID will show up with those symptoms. So at most, doing a great screening can screen only about 50-60% of infected children entering the school. That means there may be 30-40 or even 50% of COVID infected students that can enter the school, no matter how good the school system for screening would be. So what does that mean? It means that at any time, if we are not aware, the COVID can spread in the school very easily, and without anybody noticing that there is COVID outbreak in the school. I say this will be a silent outbreak. It will not affect the student that much. I mean that the student will not have a very severe diseases, but if they go back, or even if they are at school, the one who will be at highest risk will be the school teachers, who also have a very close contact with the student. And when the student go back home, another person who will be at very high risk of getting infected and probably getting the severe disease is their parents and probably their grandparents if they live together with the elderly. So our quick thought would be that the school may be reopened on schedule, but the ways that the school operate should not be the same. The student should sit further from each other, at least 1.5 or 6 feet or 2 meters from each other. So you can imagine that one single room may fit only, usually will fit only 20 students at most, not 50s. I'm sure about that. So the school will have to find the ways to operate differently from what they used to operate. They may have to have students come in
some days, not every days. Probably 2 or 3 days a week, and I will suggest that students should come back into school no more than 3 days, or probably 2.5 days. I see. So all the rules that apply to department store, apply to the restaurant, apply to other settings, must also apply to the school as well. The student cannot sit next to each other. They also have to wear masks at all time, and the school must have a good screening system, good surveillance system. There are a lot of things that school should prepare very, very early, and they also have to find a ways to teach the student when they are not at school. And I think using these hybrid ideas, that is mixing between long distance and also coming to school to study, will help ease the education a little bit, and also will help ease the parents as well. So that is why I always said that work at home and learn online or long distance learning has to go together, because if you are not having the student at school every day, then the parents should be able to stay at home with their kids also. So the policy of long distance learning have to go along hand in hand with the policy for work at home, for both government settings and also private settings. And so far, Dr. Tanarak, I'm sure you must be quite aware of the measure in Sweden of having no lockdown, but having the population be responsible among themselves and try to respect social distancing and wear face masks whenever they can. Do you think this practice should happen in Thailand at this very juncture? Would it be probable for people to develop immunity automatically? The system, the healthcare system and the public health system in Sweden and in Thailand are not comparable. Sweden has a lot more doctors, a lot more hospital beds per population when comparing to Thailand. And their population density is very low. Sweden has, if I recall correctly, just around 10 million people living in Sweden. So all of this, and also they are a very well educated population. They usually follow the instruction from the public health personnel very, very well. The cigarette smoking rate is very low. If I'm not mistaken, the cigarette smoking rate is lower than 10%, single digit smoking rate, and it's going down very constantly. And the government do not have to do anything. In Thailand, we have Thai Health Foundation with a lot of funding, but still we still have a lot of smokers in Thailand. So the health system is not comparable. They are developed countries with a lot of resources. The population is different, and the ways they react to the situation is also very different. I still believe that we have to be very cautious at all time. When we compare ourselves and very well developed countries, I don't think the situation in the countries can compare with us. For example, if we have, let me give the numbers. For example, if we have about 100 cases per day, very soon our hospital may be jam-packed with all the patients. But in Sweden, I think they are still fine for them, because they have so many resources, many hospital beds for all the patients that they may have. So that is why we have to be very cautious at all time, because
in the past we did not invest in the healthcare system that much. We have lower number of doctor per population. We have lower number of hospital bed per population when compared to most of the developed countries. So that is why we have to do what we have to do today. Okay. Thank you very much, Dr. Tanarak, for keeping us updated with the current situation and your evaluation. And please stay with us. And I'd like you, it's become ritual for our program that young kids have thankful words, messages for medical doctor. And we'll be back to talk to you in Thai. Stay with us. Thank you, doctor, for help us for COVID-19. It's you clap. Thank you. Hello, my name is Dee. I just want to say thank you to our father for all the support to this COVID-19 period. You all have raised your right and trying to save the people in this world. You are our superhero. We permit to stay at home and thank you again. ติดตามไทย PBS World Tonight ภาคภาษาไทยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ต้องติดตามกันว่าหลังจากผ่อนปรนมาตรการต่างๆในระยะที่ 2 แล้วการประเมินสถานการณ์โควิด -19 ในไทยเป็นอย่างไรนะคะในสายตารองอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์ตอนนี้อยู่ในรายการคุยต่อกับเราค่ะคุณหมอได้เห็นมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 2 ออกมาพร้อมๆกับตัวเลขคนติดเชื้อที่ต่ำลงลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ถึง10 คน3 สัปดาห์ติดกันสบายใจขึ้นไหมคะในสายตาคุณหมอนะคะครับก็สบายใจระดับหนึ่งครับสบายใจระดับหนึ่งครับก็จำนวนผู้ป่วยที่ต่ำนี่ก็แสดงว่าในประชากรก็คงมีจำนวนผู้ป่วยน้อยด้วยนะครับครับงานเบาลงไหมคะช่วงนี้ถ้าถามผมนะครับงานไม่เบาลงเลยครับครับเพราะจริงๆผมเข้าใจว่าเรายังมีประเด็นที่ยังตกค้างอยู่แล้วจะต้องพิจารณากันอีกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของสถานที่หรือกิจการที่ได้ทยอยเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คงจะต้องติดตามประเมินสถานการณ์ใกล้ชิดว่าหลังจากที่เปิดกิจการต่างๆเหล่านี้ไปแล้วคนไทยมีปฏิกิริยาตอบสนองในทิศทางยังไงแล้วก็ถ้าตอบสนองในทิศทางที่เราไม่อยากจะเห็นเราก็คงจะต้องมีวิธีการนะครับว่าจะดำเนินการยังไงเพื่อให้เรามีความเสี่ยงต่ำต่อเนื่องต่อไปในขณะเดียวกันก็จะต้องวางแผนสำหรับการที่จะดำเนินการที่จะผ่อนคลายมาตรการอื่นๆที่ยังคงตกค้างอยู่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ยังจะมีเรื่องใหญ่ๆที่ยังรอเราอยู่ข้างหน้าที่เป็นโจทย์ที่มีความท้าทายสูงมากกว่าที่ผ่านมาแล้วอีกจำนวนหนึ่งนะครับคือถ้าเราไม่หลงลืมกันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดโรงเรียนหรือไม่ก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจตัวหลักแหละนะครับว่าเราจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้ยังไงในอนาคตนะครับครับคุณหมอครับเรื่องความท้าทายที่คุณหมอพูดถึงก็คือการเปิดเรียนเนี่ยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยโรงเรียนทั้งหมดก็จะเปิดพร้อมกันวันที่1 กรกฎาคมนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีแรงกดดันจากทั้งฝ่ายการเมืองจากผู้ปกครองว่าเปิดเร็วขึ้นหน่อยไม่ได้เลยเพราะว่าลูกๆทุกวันนี้อยู่ในบ้านอยู่ที่บ้านเนี่ยนะพ่อแม่ work from home ก็วุ่นวายพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีคำเตือนจากคุณหมอยงผู้วรวรรณนะครับแต่ท่านเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านไวรัสวิทยาเนี่ยก็เตือนเหมือนกันว่าการตัดสินใจเปิดโรงเรียนเร็วหรือช้านั้นมันไม่ควรจะเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผลทางการเมืองแต่ว่าควรจะเป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณหมอธนรักษ์เองมีจุดยืนหรือความเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงครับผมเห็นด้วยเต็มที่เลยครับ
คือจริงๆเรื่องนี้ถ้าเราติดตามข่าวทางสหรัฐอเมริกานี่เป็นข้อคอมเมนต์หลักของทางสหรัฐอเมริกาเลยว่าการดำเนินงานเนี่ยควรจะเป็นไปตามหลักการแล้วก็ควรจะเป็นไปตามวิธีการที่เราจะสามารถควบคุมโรคให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็เรื่องถ้าเรายึดหลักการเดียวกันนะครับว่าสุขภาพมาก่อนชีวิตมาก่อนเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องเอาตัวเรื่องของสุขภาพของประชาชนนี้เป็นหลักวางไว้ก่อนแล้วก็ดูว่าแล้วเราจะสามารถปรับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆข้างนี้ได้ยังไงพูดอย่างนี้ต้องเรียนว่าผมเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่แล้วก็เข้าใจลักษณะสังคมว่าสังคมเราตอนนี้ลักษณะเป็นยังไงแต่ว่าใช้คำพูดของฝรั่งคนหนึ่งแล้วกันนะครับเวลาที่เราพูดเรื่องพวกนี้พวกเราไม่ได้เป็นคนตั้งกติกาขึ้นมาเองหมายถึงว่าโรงเรียนจะเปิดหรือโรงเรียนจะปิดหรือจะทำโน่นหรือจะทำนี่ความเป็นจริงเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่จริงๆสังคมเป็นคนวางกฎกันเองผมยกตัวอย่างเขาจะใช้คำว่าส่วนหนึ่งก็มาจากเชื้อไวรัสอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากผลที่สังคมเนี่ยร่วมกันสร้างมานะครับยกตัวอย่างเช่นเราจะเปิดโรงเรียนยังไงมันขึ้นอยู่กับธรรมชาติของเชื้อนะครับว่าโรคมันแพร่ยังไงนะมันมีความเร็วในการแพร่เชื้อยังไงกับอีกการหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ศักยภาพของโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ยมีแค่ไหนซึ่งส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราค่อยๆสร้างกันขึ้นมามันก็เป็นแรงกดดันที่ทางภาคประชาชนกับทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันลงแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พิจารณาว่าโอเคเราจะเปิดโรงเรียนแล้วยังเนี่ยมันก็จะต้องเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเทียบกับตัวทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับความเป็นจริงก็คือโรคเนี่ยเป็นโรคที่มีอาการค่อนข้างน้อยในเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีการแพร่ระบาดในโรงเรียนแบบเงียบๆนี่มีความเป็นไปได้ไม่ว่าโรงเรียนจะพยายามจัดตั้งระบบในการคัดกรองเด็กนักเรียนยังไงนะครับเด็กเนี่ยแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองที่มีอาการไข้อีกครึ่งหนึ่งมีอาการไองั้นทำเต็มที่ยังไงเราก็คงจะคัดกรองเด็กได้แค่ประมาณ 50-60% ก็จะมีเด็กอีกประมาณ 30-40% เนี่ยถึงแม้ว่าจะติดเชื้อแต่ก็จะสามารถเดินเข้าโรงเรียนได้โดยที่ไม่มีใครรู้เลยพอเข้าไปที่โรงเรียนเขาก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อเนี่ยให้กับเพื่อนนักเรียนด้วยกันแล้วก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อให้กับคุณครูการแพร่เชื้อในโรงเรียนด้วยกันเนี่ยมันเป็นการคงให้ไวรัสเนี่ยมันสามารถแพร่ต่อไปได้ในโรงเรียนถึงแม้ว่าเด็กอาการจะไม่เยอะแล้วเราก็ไม่ได้กังวลเรื่องเด็กจะมีอาการรุนแรงแต่ถ้าเด็กเนี่ยเอาเชื้อไปให้ครูเอาเชื้อไปให้ผู้ปกครองตรงนี้จะเป็นประเด็นที่น่ากังวลนะครับโดยเฉพาะถ้าเด็กบางคนเนี่ยพักอาศัยอยู่กับผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นมีเรื่องที่จะต้องพิจารณาค่อนข้างจะมากเวลาที่เรามองว่าโรงเรียนจะเปิดได้ยังไงก็จะต้องใช้กฎกติกาเดียวกันกับสถานที่หรือกิจการต่างๆที่เราทยอยเปิดกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาระยะห่างระหว่างเด็กนักเรียนแต่ละคนนะครับที่จะต้องนั่งห่างกัน1.5 เมตร2 เมตรนะครับเรื่องของการจัดระบบภายในโรงเรียนตั้งแต่เรื่องของการดูแลเรื่องของการคัดกรองการเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังทั้งในครูทั้งในเด็กนะครับเรื่องของการปรับเรื่องของการระบายอากาศของโรงเรียนของห้องเรียนนะครับไปจนถึงเรื่องของการที่จะต้องให้เด็กใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนซึ่งก็จะเป็นปัญหาเยอะมากกับเด็กเล็กนะครับงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณางั้นพอเราพูดแค่ข้อแรกนะครับว่าเด็กจะต้องนั่งห่างกัน1.5 เมตร2 เมตรนะครับคงจะนึกสภาพออกนะครับว่าข้อจำกัดของสถานที่ของเราเป็นยังไงนะครับเรื่องของการที่เด็กไม่สามารถมาอยู่ใกล้ชิดกันได้มากนักนะครับแต่เดิมห้องเรียนห้องนึงอาจจะจุเด็กได้ 40-50 คนแล้วตอนนี้ก็จะมีโรงเรียนหลายโรงเรียนแล้วครับที่ยังจัดห้องนึงค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาเด็กเข้าไปอยู่ด้วยกันจำนวนขนาดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แล้วก็ไม่สามารถทำได้ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับงั้นด้วยข้อจำกัดพวกนี้ครับโรงเรียนคงจะต้องมีวิธีการที่จะต้องจัดการเรียนการสอนใหม่นะครับก็คงจะมีข้อแม้หลายข้อเหมือนกันงั้นข้อเสนออันหนึ่งที่เราเคยคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือข้อเสนอว่าเด็กคงจะต้องเรียนทางไกลเป็นบางวันแล้วก็เรียนกับโรงเรียนเนี่ยเรียนที่โรงเรียนเป็นบางวันเวลาที่ผมพูดว่าเรียนทางไกลเนี่ยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับศักยภาพหรือขึ้นอยู่กับ
ทรัพยากรที่แต่ละพื้นที่มีการเรียนทางไกลไม่ได้แปลว่าจะต้องเรียนจากอินเทอร์เน็ตเสมอไปไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียนจากโทรทัศน์เสมอไปถ้าไม่มี2 ส่วนนี้เราก็ยังสามารถเรียนนอกโรงเรียนได้พื้นฐานที่สุดแต่ก่อนนี้เราก็เคยสามารถทำได้นะครับก็คือการให้หนังสือไปเด็กอ่านมาแล้วก็หรือทำกิจกรรมนอกโรงเรียนอะไรมาส่งคุณครูในระหว่างที่เขาไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนพอพูดมาถึงจุดนี้นะครับก็จะมีประเด็นที่ติดค้างอันหนึ่งที่เป็นโจทย์ที่สำคัญมากเลยก็คือถ้าจะให้เด็กอยู่บ้านนะครับเมื่อกี้นี้ที่คุณเทพชัยพูดเหมือนกันถ้าจะให้เด็กอยู่บ้านแล้วผู้ปกครองต้องไปทำงานตรงนี้จะเป็นประเด็นปัญหาสำคัญที่ตอนนี้ผมเข้าใจว่ากำลังเป็นประเด็นในปัจจุบันเพราะว่าสัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพ่อแม่เริ่มจะต้องกลับไปทำงานกันละในขณะที่โรงเรียนยังไม่เปิดนี่คือแรงกดดันจากผู้ปกครองแหละที่จะให้โรงเรียนรีบๆเปิดนั้นนโยบายเรื่องของการทำงานการเรียนทางไกลจะต้องอยู่คู่กับนโยบายเรื่องของการส่งเสริมให้ผู้ใหญ่ทำงานที่บ้านนะครับ2 เรื่องนี้จะต้องคู่กันไปเสมอแล้วก็ด้วยทิศทางด้วยวิธีการความเป็นจริงเนี่ยเวลาเราพูดเรื่องของการทำงานนอกสำนักงานหลักเนี่ยจริงๆตรงนี้เป็นเทรนด์เป็นแนวโน้มระดับโลกเนี่ยมานานมากแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยด้วยวิธีคิดและด้วยกระบวนการทำงานแบบไทยๆเนี่ยเรื่องนี้ยังไม่ค่อยมาถึงเมืองไทยหนักมากนะครับอย่างการสำรวจเรื่องของแรงงานในต่างประเทศเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในประเทศยุโรปแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาล่าสุดเนี่ยนะครับเวลาเราไปถามแรงงานเนี่ยว่าเขาอยากทำงานแบบไหน 99% นะบอกว่าเขาต้องการทำงานในลักษณะที่ไกลออกจากสำนักงานหลักพูดง่ายๆคือต้องการทำงานที่บ้านหรือไม่ก็ทำงานที่ใดที่หนึ่งสักแห่งและด้วยโครงสร้างพื้นฐานของเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยนี่ผมคิดว่ามันเอื้อระดับหนึ่งแล้วที่จะทำให้ผู้ใหญ่สามารถทำงานบ้านได้ในขณะเดียวกันเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนนอกโรงเรียนได้นะครับผมคิดว่าการผสมผสานสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมมองเรื่องนี้เป็นโอกาสนะครับผมมองเรื่องนี้มองโลกในแง่ดีเห็นด้วยเลยครับโอกาสจริงๆครับคุณหมอโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษานะครับก่อนนิดเดียวครับผมคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ถ้าเราไม่ถอยนะครับถ้าเราไม่ถอยมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะมานั่งคิดเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาแบบจริงๆจังๆนะครับการเรียนรู้เนี่ยส่วนตัวผมไม่ได้มองว่าเราจำเป็นจะต้องเรียนจากครูที่ยืนสอนอยู่หน้าโรงเรียนซะทั้งหมดนะครับอยู่หน้าห้องเรียนซะทั้งหมดมันมีหลายเรื่องที่เราสามารถเรียนได้จากการใช้ชีวิตประจำวันจากการเรียนรู้ทักษะที่สำคัญแล้วก็ถ้าเราอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับทักษะของศตวรรษที่21นี่ชัดเจนนะครับว่าหลายอย่างมันไม่ได้เรียนจากการฟังเลคเชอร์หรือว่าฟังการบรรยายอย่างเดียวผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่สำคัญที่กระทรวงศึกษาธิการเองน่าจะใช้โอกาสนี้แหละครับในการที่จะลองค้นหาดูทางเลือกว่าเราจะไปทางไหนถึงจะเหมาะสมกับประเทศไทยจริงๆครับค่ะคุณหมอย้อนกลับมานิดนึงค่ะที่ทางคุณหมอยงก็บอกว่าจะต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ถึงควรจะตัดสินใจเปิดการเรียนการสอนได้มีคำถามจากคุณผู้ชมเข้ามาว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าเนี่ยคืออะไรคะควรที่จะมีอะไรมาเป็นเครื่องตัดสินว่าถึงเวลาแล้วที่จะเปิดโรงเรียนได้นะคะครับคือตรงนี้จริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยอย่างนี้ครับว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่ตะกี้นี้ผมนำเรียนไปเกือบหมดแล้วล่ะนะครับธรรมชาติของโรคในเด็กนะครับโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าการระบาดเงียบในโรงเรียนแล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปิดโรงเรียนผมคิดว่าตอนนี้ในหลายประเทศก็เริ่มมีการทยอยเปิดโรงเรียนกันละแล้วก็เท่าที่พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศซึ่งปกติผมก็จะมีการประชุมกับผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศนี่ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ยพวกข้อมูลหรือว่าหลักฐานว่าผลกระทบจากการเปิดโรงเรียนเนี่ยมันจะทยอยออกมาให้ปรากฏชัดขึ้นนะครับว่าการเปิดโรงเรียนเนี่ยมันจะส่งผลอย่างที่เราคาดการณ์กันไหมว่าจะเกิดการระบาดเงียบในกลุ่มนักเรียนแล้วสุดท้ายก็จะมีการระบาดกลับไปที่ชุมชนทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้รูปแบบหรือใช้โมเดลของการคาดการณ์แบบการระบาดของไข้หวัดใหญ่มาใช้ในการคาดการณ์ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็จะมีอยู่2ค่ายนะครับตอนนี้บอกว่าก็จะคิดแบบที่ผมนำเสนอไปตะกี้เนี่ยนะครับกับอีก
ทีมหนึ่งก็จะคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าลักษณะของโควิดกับลักษณะของไข้หวัดใหญ่มันมีความแตกต่างกันผมคิดว่าช่วงนี้ที่โรงเรียนในหลายประเทศเนี่ยเริ่มทยอยเปิดสักพักหนึ่งเราก็จะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยปรากฏขึ้นว่าตกลงเนี่ยการเปิดโรงเรียนนะมันจะมีผลกระทบกับการแพร่ระบาดกลับมาในระดับชุมชนหรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้เราก็คงจะต้องดูข้อมูลด้วยวิจารณญาณเหมือนกันนะครับเพราะว่าประเทศที่ตอนนี้กำลังจะทยอยเปิดโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วลักษณะโครงสร้างพื้นฐานหลายอย่างเขาต่างกับเราเยอะนะครับอย่างเช่นจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนนะครับหรือว่าโอกาสที่เขาจะมีการสัมผัสกันในลักษณะที่ไม่ได้รักษาระยะห่างระหว่างบุคคลพวกนี้อาจจะต้องนำมาพิจารณาด้วยอย่างใคร่ควรทีเดียวนะครับว่าบริบทเนี่ยของประเทศที่เราจะเอาผลการวิจัยเข้ามาใช้เนี่ยมันใกล้เคียงกับของประเทศเราแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าวิธีการที่น่าจะปลอดภัยที่สุดก็คือเราทำเต็มที่ไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลมาซัพพอร์ตมาสนับสนุนว่าเราสามารถผ่อนคลายได้มากกว่านี้เราก็ค่อยๆทยอยผ่อนคลายอย่างที่นำเรียนไว้ครับค่ะเอาละค่ะคุณหมอขอบพระคุณมากนะคะที่วันนี้เข้ามาประเมินสถานการณ์แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงแนวทางการเรียนการสอนที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านใกล้จะเปิดภาคเรียนตามที่กำหนดไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณคุณหมอค่ะให้กำลังใจคุณหมอนะคะดูแลเป็นพลังต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีครับเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายนะคุณเทพชัยเรื่องของการเรียนออนไลน์เรียนทางไกลแล้วก็เตรียมเปิดภาคเรียนกัน1 กรกฎาคมเนี่ยค่ะแรงกดดันจากผู้ปกครองก็ต้องยอมรับว่าเยอะจริงๆเพราะว่าก็เหนื่อยผู้ปกครองช่วงนี้เหนื่อยมากนะครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต้อง work from home ทำงานจากบ้านแล้วก็อีกไม่นานอาทิตย์ 1-2 อาทิตย์บริษัทส่วนใหญ่ก็จะให้กลับไปทำงานแล้วนะครับก็คงจะว่าพะวงเลยครับว่าจะจัดการกับเด็กๆที่บ้านยังไงใช่ค่ะแต่แนวทางของคุณหมอก็อยากจะให้มองระยะยาวเลยนะคะอยากจะให้ผู้ปกครองทั้งทำงานที่บ้านไปด้วยแล้วลูกๆก็เรียนออนไลน์ไปด้วยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะฉะนั้นคุณรัฐาพรุ่งนี้พลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะเอาคำถามคำชี้แนะจากทางด้านการแพทย์เนี่ยไปถามท่านที่ดูแลการศึกษาโดยตรงเลยที่จะมาร่วมรายการกับเราพรุ่งนี้ใช่ไหมใช่ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะจะมาร่วมรายการคุณผู้ชมมีคำถามอะไรมีข้อข้องใจก็เตรียมไว้ได้เลยนะคะพรุ่งนี้พบกันค่ะเอาละค่ะคุณเทพชัยวันนี้ก็หมดเวลาของไทย PBS World Tonight ทั้ง2 ภาษาแล้วนะคะเราลาคุณผู้ชมไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ In times of crisis, it's been a nightmare. What you need is accurate, COVID-19, up-to-date, and in-depth information. This virus will be with us for a long time. And in this most challenging time, when the whole world is being ravaged by the most frightening pandemic, there is no easier way to stay informed than to stay home. Hello everyone. Welcome to Thai PBS World Tonight. And stay with us. Thai PBS World. We bring Thailand to the world.